Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 10 tarík Novembor 2025. Ónorare ANCM or torfóttu foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mogor bibiyaní zubanot aái foóñiccé. Mogor birbiraní zubanot aái foóñiccé Mogor. Narinzara TV r mazé zibá sobse boro ducmon TV duwá tinnúa añárálla asé, ín or bútore uggúa Narinzara TV, ar uggúa DMG TV. Ín añárar boro ducmon ókkol. Toh, ar uggúa duwá tadhán za fefar ókkol leké de eriya, website ókkol. Ínor mazé hotá zuban loi ziín hoór, ínottú kiccú hotá ónorare hoói. Goto 6 tarikká, 7 tarikkár hotár mazé hoóilde, hóde añára manúic ókkolóre Mongdur Mrok Baingottí manúic ókkol dase hátái felar, uttorottí manúic ókkol dase hátái felar, Doccán farattú 15,000 manúic, añára oinno zagar mazé lari felar, héçe RSU ye, RSA ye, ARA ye dase beci nuksan gorér. Aidi manúic ókkol dóri loi zargói, eén hoóil. Manúic uggúa dóille ibáre aidi manúic eén hoó duwa. Ín ze honó mikká hotá yián hoó foré de. Toh aidi manúic ókkol dóri loi zargói hotá ín hoóil. Hotá aij foijjonto tuwai no fai. Tóile goto kailla de furur hóboror mazé hoódde, hóde yián ítarattú hotá fol óiye, koume dhor faiyé, Doccán farattú 15,000 manúic, hodún, tokoriban 1500 manúic. 10 farattú 1500 manúic lari felon. Kiyá Mog táke de óde 810 zon gorí ek farar mazé. Tóile beci zalat de ínone, 10 farattú 1500 manúic dase próngco gorédde, Busidong loi zargói en hoór, ikká loi zargói en hoór. Aksar de ítarar ziín bagi asé, bagi uddar aitole dhagói. Ó zobana uba foóñiccé Kasim sábor ibá, raitole dhagói. Tambagor mazé ítara duñra-duñri gorédde ottót, Tambaganor mazé duñra-duñri gorédde ottót, Mog bagi adikká ma bóle ezzon aiyóre hoódde, hóbor diyé de, hóde ARSA goillé. ARSA goillé en hoiyé de yala no, mani, no raká hoódde duñijjé de, niyác, mani boiya duñre fán duñijjé, tar bútore niyác no accíl, héndila duñijjé Mog bagi. Hotá buijjó né? Toh héndila dhoradde. Toh hailla edde aziyar hóboror mazé hoitó sádde, hóde guñça Arkanor mazé Mog bagir hókumot soledde, er hókumot soledde, hóde ARSA ye ar RSU ye, ARA ye. Ín hóde zolot goli goli fothú maredde. Íne kessú gorí no farer. Ke hóde zolot goli goli fothú maredde, íne kessú gorí no farer. Ín hailla de furur hóborot hoódde abbar. Toh zolot goli goli fothú mariyére duniyaire dahádde, añára eçé eilla marir, Mog bagi marir, eén gorir, eén gorir, hoddin fothú maredde, kessú gorí no farer, eçé ar dase e bagir hókumot soledde. Yíanor foila de uldha hoi felaiyé hotá, maincóre dhor di felaiyé, ót no faiyére. Abbar yían polisi goríyore hoódde maincóre cánti dedde. Eçé añárar hókumot soler. Arkanor mazé 15 wan cóorot añárar hókumot soler, en hoódde. Zeçé ARSA, RSU, ARA asé, héçe yó añárar hókumot soledde, héçe ítara kessú gorí no fare, ítara hoódde bana fothú maredde. Fothú mari duniyaire dahádde. Roiyé. Yar bade zaiyóre Rasidongor mazé hoóde aidi gari loi manúic aiyér de, gari ekkán maijjé. Ki hoitó sádde? Ene gari loi manúic aiyér de, hoóde gari ekkán maijjé. Rasidong. Toi yián beci hotá hóraf óiye, gari ekkán maijjé hoódde yián. Toh maincé hoódde yián hontú mailló? Ítara Rasidong foijjonto giyé de óile, Coktor mazé yó giyé. Isab gorí saá foribó de, ítara Rasidong foijjonto giyé de óile, ítara Kiyottor mazé yó giyé. Ítara Aikkafoto giyé. Ítara Foktuto giyé. Ítara Mamrato giyé, Fattorkillato giyé, Arkanor agagura zagar mazé tará sai giyói, ítara hoito sadde. Pablik ókkole hoódde, Rasidongor mazé to tará gadi maijje, tóile ítara bekkúa giyé goi. Tó ítara maincóre acá ókkol der. E bagi. Unti militariye jet plane loiyóre mare, lamattú nevi loiyóre mare. Militari saile de beci, militariye saile beci tokkor gorí ham gorí félai faittó. Saf gorí félai faittó. Duniyar mocakel no furadde. Duniyar hoijja no furadde, te yíanolla ítara de asé, ene mariyóre dhor dedde. Mariyóre dhor dedde, añára eçé bum marir, en marir, en marir, dhor dedde. Ham saf gorí no farir, kiyá duniyar pressure aibo. Tor dec cánti óiye, tui Rohingyare kessú gor, tor dec cánti óiye, uitarare kessú gor, mani fargara, iín hodún óibo. Yíanolla iín ziyañta raikké de. Saile deri no lage. Kiyá? Bormattú yó drone asé, uore uore zai zaiyóre mari di fare. Yíanoré gom gorí demakot mazé ítarar policy ki soledde? Añárattú hángam ki gora foredde aró? Ekkán deki zat uggúa to hono mariyóre furai felai no fare. To duniyar muúntu añárar support olla ki gora foredde? Hamgam yían honnánor mazé añárar support óibo de, yían tuáñttú buzí fara foribó. Tuáñttú mane Rohingya thaimodore guide goredde hítarattú buzí fara foribó de ki añára ar ki hángam goille, ki hángam motolob, Mondu cóoror bútore zaiyóre uggúa zodi hángam goró, ekkán hotár hotá buzí dóngor, cóoror bútore zaiyóre uggúa hángam goijjó. Cóoror aspasor mazé hángam goijjó. Yían óile unti ekula aiyé de, zaga hínor mazé honókkan fotór mazé block goijjó. Yían óile doijja hañsat goijjó. Yían óile honó uggúa gañthi, Esira mikká gañthi asé de íbaré óu zaiyóre de asé ki nam hoó hálzap furaiyó. Mariyóre military dór hálzap furai ókule bar goráiyo. Iín tuáñra zettó goríba, etó beci óibo de. Kéyal gora foribó de, keén goille añára support faiyum de hoódde óile, support óile hodún cis, iín tuáñrattú er kissú hotár cis, aññí dahái di, zar demake zeddúr dóre eddúr goré de. Tuáñrattú lade yían loiba, no lade yían fúno adda no goré. Akser border gurar manúic ziín asé, Mog bagi, híinoré Arkanor hé saidottí zodi marodde óile, ítara dáiyoré Bangladecót aibó. Fana loibolla. Zappurai sibi dóijjo de óile, dáiyoré aibó de hoçé Bangladecót. Fana loibolla. Bangladecót zodi fana loibolla aiccé de óile, tóile tuáñrattú buzá foribó de tuáñra dhoóñr mochúr ói giyói. Kiyá? Ítara durum, burum, burum, burum faraibó, Bangladecór maincé news ore dhoóñr goríbo. Bangladecór maincé YouTuber ókkol asé, hotáre thanoinna ókkol asé, gobecók goré de, goppi soppi goré de manúic ókkol asé, buddiman manúic ókkol asé. Iíne tiíne tuáñrar hotá iínoré chorcha bicí goríbo, solafira bicí goríbo. Étella tuáñra arókka kúlamela óiba. Ehón mariyóre fúrai no fare. Hoto kuthi thiyar cis Trump e Iranot maijjé. Borma thiañ óile computer bar kúle, Bangla thiañ óile computer bar kúle. In riyal miyal mazé óile isab gorí fare de dollar uddá uggúa 22, 24, 30 million. Uggúa zodi, bum zodi híin éilla duwá sairgúa mari diyé de óile hoto kuthi thiañ maijjé. Te éilla manga cis mariyé ezzonor ezzone kissú gorí no fare, mariyóre kissú gorí no fare. Social media, duniyar media person or mazé kissú chorcha ówa foré de. Buzá foribó de, media person or mazé kissú chorcha óile tuñí bútotti kokla ói táko, bútotti kankal óiyo de yían maincé no zano. Alhamdulillah, añáratte moilló faida, ziyada táiló faida. Allar hukum yían endilla. Tóile híyan no zane. Toh étalla bóliyóre Bormar ekulti mari Bangalor mazé zodi tuáñra hálza furai faijjó de óile, ítarare Bangalor ekulti mari no faribá. Bormar ekulti mara foribó de sai. Bangalore kule fargara foribó. Tó Bangale ibare news ore dhoóñr goríbo. Dhoóñr goille tuáñrar chorcha beci óiye. Tó Arkanor mazé Mog asé de ine dhoóra zaibe. Automatic dhoóra zaibe. Ekkán, yián óilde ini system eriya. Arekkán ciz, tuáñrar Borma hotár lebasi awaz ziba asé, ibá yá Arkanor zobinor gumura Borma ókkolor dilot mazé beci raj goré. Tuáñra ki goittó sóddiya? Buzé de manúic ókkol, ar hoto doilla hotá buzái de óiya ókkol, YouTube ókkol, YouTuber ókkol asé. Híine ti, híine tuáñrar hotá ziín asé, Borma hotár lebas híinore koumore thani kissú buzár mazé apna bon ai zagói, faida ói zagói. Hásarot tar neeli zagói. Kiyá tuáñra Borma hotát hoódde? Ar tuáñrar lebase ziba asé, ó dikur, tufi loiyóre dhore mori zargói di. Uggúa tekka, añárar Captain sábe ziba uggúa tekka matát diyé, ibá loi mori zargói de, but, hañs, tekka, bonduk, íinte leça buzá maincór ham no, ítara ín hoçé faiyé, yá dhore mori zargói de. Tui ítara hoçoilla dhoraibo, manúic zaibo golla buli. Hoçoilla dhoraibo. Ar tai tai hodún, ar manúic hodún, cóitan mikká hodún manúic asé de no niya? Cóitan manúic hodún añárar bútore asé de. Mozak maroiya ókkol eriya. Undur sárai no faille, unduror fundot, undur dóri, fundor mazé super glue lagai di. Undur uggúa duwá dóri, fundor mazé super glue lagai di, íba eri di. Tui íba yó undur íba yó agi no faille, leça no no sa, boli lo no sa, asé de ínoré hoñriyóre, sáçai loi zagói. Ziín ziya tar hodún asé agi no uthi farer, híinoré hoñri, dure gori fele. Accá, ene. Tó, bar sorot, yián hoitó saidde, tuáñra kissú kissú manúic dóro de, íntiyó niroho manúic, lachar manúic, eri di felaiyó. Ítara tuáñrar hángam sai, koumore ceiña goríbo goi de, chorcha goríbo goi de. Hodún hotá asé de no na? Kuñir 14 bosór baade eri dileyó, kuñiror thalot zaiyóre tíyaibo goi ódode. Kuñir zodi 14 bosór bañdíyore, abba zodi eri dileyó, óde kuñiror thalot, kuñir dekíle gággu aibo. Te tala uggúa duwá zodi eri di féla, óde eçe zaiyóre chorcha goríbo goi. Ín manúic endilla dhor, dhor, haró hoiyé dhor. Hasimore dhor aicó de no, añárar raza Hasimore hángam. Ítar bondukottí, Hasim sábor bondukottí, ó hoilé no fúno na, Hasim, Hasim hoitó hoódde, sak murum ókkol. Ken mandai fata baza diyé fán. Hasimor fouji aiccé en hoilé, fua feçot asé de íba eri, ar hodún zomaitó de eri. Eri di félaitó. Héndilla dhore, héndilla fua félai ditó de. Héndilla dhoraitó de. Tóile yián ín plan ókkol, cis ókkol, añár demake dóre de hín. Tuñí ín goríba de no. Tuñí ín goríba de no. Kintu zodi honó ekkán háçai faro dóile, yián zuidde. Hángamolla, tesolla, gorálla, Mogore dhor dibolla, mari furai no fare. Kuti kuti tiar cis maijje de hín furaiye né? No fura. Iranot kiccú óiye no. Te e hát gana nuksan óde mariyóre Moge añáráre edún manúic maijje de. Cúappara, de asé tulatuli, ar eçé foñte foñte military marer 28 bosór, Moge marer 28 bosór, furaiye né? No fura. Mari furai no fare. Óto aijjó gota hailla fori neille de Allah dile 300 totti 10 zon baiccé en hor, macállah. 10 zon baiccé en hor. Toi zeçé zomot dór, eçé baga há hoór dua. Toi zan basaibálla giyói, héçe zan giyói. Allah rahmot gorók, mogor guccá aiyér ba. Guccá aiyér. Zan basaibálla giyói, héçe zan giyói. Toi zeçé zomot dór, zanot dór, héçe bage há hoódde, yá yó harbari ba. Toi ei mori hoto manúic buçot mazé mori giyói, guccí thiya, guccí thiya, zan basaibálla zargói de, torki óiye de, thiya di moredde, gáth fon di. Toi morer. Homer né? No homer. Ótolla mari homai no fare, political gili kiccú goró. Kiccú goró. Íno tuáñra goríba de. Baáre no, baáre no. Tuáñra goríba de. Baáror zoriya hono ham no óibo. tuáñrar zoriya óibo de. Allah bekkúnore rahmot gorouk, Allahumma amin. Añárar Rohingya fouji ókkol zará asé, tarare bahádur Allah, iye bahádur dil douk tarare. Mog dekíle fiñára deikké fán lage fán. Mog dekíle, ducmon dekíle fiñára deikké fán lage fán. Allah itarare himmot douk, Allahumma amin. Incállah, añára yó aiyír, tuáñra age añço. Añárar an korib, Allah zodi háyat raké, zane táile, mas 6 mac, 1 bosór, 2 bosóror bútore bekkún furari bekkúne kule mela dibo. Kiyá? Añára zibá sistemor, alhamdulillah, añára dec dekíyum sugi, ham goríyum decót, decór bútore, jongolot. Allar hókum mukammal darik. Ebbere solim, alhamdulillah, eddúror mazé saileyó cádi biya goillé 500 1000 gorá zaibó. Ab zodi no, jongot gilé yó, dara asé 500 10 zon, 50 zon loi mukabela gorí farim de, endilla power aijjó asé, alhamdulillah, Allah diyé de. Allah toufik douk bekkúnore, Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.